Piancilna a lian 23. Abraham in Sarah a vui nading han khat lei. Sarah kum 127 nungta a, Kanaan mite gam sung Kiriath Arba Hebron ah a si hi. Abraham dah in kap a, a vui nading vaihawm hi. Abraham in a misi nusia-in Hit mite kiangah va pai a, kei pen note lakah khualmi hi-in pemta ka hi hi. Ka zi ka vui theih nadingin note lakah vui nading mun leitang hong pia un, a ci hi. Hit mite in Abraham dawngin, Topa aw, kote thu hong ngai in. Nang pen kote lakah a vanglian ulian khat na hi hi. Kote han na deih pen munah na zi vui in. Kote kuamah in nang a dingin a han it lo ding a, na zi vui ding hong khaktan lo ding hi, a ci uh hi. Abraham dingin tua gam mi ahi Hit mite lamah a kun hi. Amah in amaute kiangah, hih gamah ka zi ka vui ding nong deih uh leh ka thu hong ngai un. Zohar tapa Ephron in ama neih Makphelah leihawm kei tungah hong piak theih nadingin hong thumsak un. Tua pen ama lo nawl ah om hi. Vui nading munin ka neih nadingin a man ding cingtakin piakna tawh note muhin kei tungah tua leitang amah hong piasak un, a ci hi. Tua laitakin Hit mite lakah Ephron zong a om ahi hi. Khuapi kulh kongpi ah a hong pai Hit mite khempeuh zakna ah Hit mi Ephron in Abraham dawng a, hi lo hi, ka topa aw, hong ngai in. Nang tungah lo kong pia hi, tua sunga leihawm zong nang tungah kong pia hi. Ka mipihte muhna ah nang tungah kong pia hi. Na misi vui in, a ci hi. Tua ciangin tua gam mite mai-ah Abraham a kun hi. Tua gam mite zakna ah amah in Ephron kiangah, lungsim takpi tawh na cih ahih leh hong ngai in. Lo man ding kong pia ding hi. Tua lai-ah ka misi ka vui theih nadingin kei tung panin a man hong sang in, a ci hi. Ephron in Abraham dawngin, ka topa aw, ka thu hong ngai in. Leitang bek khat in ngun sekel 400 man hi. Nang le kei kikalah bang thu dang om nawn ahi hiam? Na misi vui in, a ci hi. Ephron cih bangin Abraham thukim hi. Abraham in Ephron a dingin Hit mite zakna ah a min lawhzah tua hun laitak a sumbukte lakah a kizang a gik zah tawh kisui-in ngun sekel 400 a tehkhia hi. Tua ahih ciangin Makphelah a Ephron lo Mamre nisuahna lamah a om, a sunga om leihawm le a lo le tua mun khempeuh ah a om lo sunga singte pen khuapi kulh kongpi ah a kikhawm mite khempeuh mai Hit mite omna ah Abraham neih dingin kipia hi. Hih bangin a kihih khit ciangin Kanaan gam sunga om Mamre, Hebron nisuahna lamah a om Makphelah lo sunga leihawm sungah Abraham in a zi Sarah a vui hi. Lo le a sunga om leihawmte sivui nading munin a neih dingin Abraham tungah Hit mite in a pia uh hi. Isaac a ding zi kila. Tu-in Abraham tekin a kum tam mahmah ta hi. Topa in na khempeuh ah Abraham thupha pia hi. Abraham in ama neih khempeuh a uk a inn sungah a upa pen a nasempa kiangah, ka phei nuai-ah na khut hong koih in. Nangmah in amau lakah ka tenna Kanaan mite tanute lak panin ka tapa zi ding la loin keima gam le ka behte kiangah va pai-in ka tapa Isaac zi ding na lak nadingin vantung le leitung Pasian ahi Topa tawh nang kong kiciamsak ding hi, a ci hi. Nasempa in ama kiangah, a numei in hih gamah kei hong zui nuam kei kha leh nangma nong paikhiatna gamah na tapa ka paipih kik ding hiam, a ci hi. Abraham in ama kiangah, tua lai-ah ka tapa na paipih kik loh ding thei in. Ka pa inn le ka suahna leitang panin kei hong la-in kei kiangah thu hong genin kei tungah hong kiciam a, na suan le khakte tungah hih leitang ka pia ding hi, a hong ci vantung Pasian Topa in nangmah mai-ah a vantungmi sawl ding a, tua lai mun panin nangmah in ka tapa ading zi khat na la ding hi. Ahi hangin a numei in nang hong zuih nop kei leh keima thuciamna panin nang na suakta ding hi. Bang hang hiam, bangbang hileh tua lai-ah ka tapa na paipih kik kei ding hi, a ci hi. Tua ahi ciangin a nasempa in a topa Abraham phei nuai-ah a khut koih a, hih thu tawh kisai-in ama tungah a kiciam hi. Tua ciangin a nasempa in a topa kalaote 10 la-in paikhia a, a topa tung panin letsong hoih nono a namkim la hi. Amah dingin Mesopotamia gam Nahor khuapi ah a pai hi. Numeite nitak tuitawi hun laitakin khuapi pualam tuikhuk gei-ah amah in a kalaote boksak hi. Amah in, ka topa Abraham Pasian Topa aw, tuni-in ka ma hong vangsak in. Nang tungah thu kong ngen hi. Ka topa Abraham tungah itna kip hong lak in. En in, tuikhuk gei-ah kei ka ding a, khuapi nungakte tui tawi dingin hong pai uh hi. Keimah in tui ka dawn theih nadingin na beel hong ngasuk in ka cih ciangin, dawn in, na kalaote zong tui ka pia ding hi, hong ci nu pen na nasempa Isaac adingin na sehsa numei hisak in. Nangmah in ka topa tungah itna kip na lahna hih thu tawh ka thei ding hi, a ci hi. Tua bangin a thunget a khit ma-in Abraham sanggampa Nahor in a zi Milkah tawh a neih a tapa Bethuel tanu Rebekah a liangko tungah a tuibeel pua-in hong paikhia hi. Tua nu pen kuamah tawh a lumkhawm nai lo nungak a ngaihbang mahmah khat ahi hi. Amah tuikhuk ah paisukin a beel dim a hong paito hi. Tua ciangin amah a dawn tuah dingin nasempa tai-a, dawn ding tui tawmkhat na beel sung panin hong pia dih in, a ci hi. Amah in, dawn in ka topa, a ci hi. Tua nu in a khut tungah a beel niam suksakin amah a dawnsak hi. Amah in tua mipa tui a dawnsak khit ciangin, na kalaote in a kham matengun a dawn ding zong tui kong tawisak ding hi, a ci hi. Tua hi ciangin amah in a tui kuang sungah a tui bung suk a, tui tawi dingin tuikhuk ah tai-in a kalaote khempeuh adingin tui a tawi hi. Amah in, Topa in ama khualzinna ma vangsak ding hiam, vangsak lo ding hiam cih a theih nadingin mipa in daptakin tua nu na en hi. Kalaote in tui a dawn khit ciangin mipa in sekel lang a gik kham nakbah khat le sekel 10 a gik kham tang nih tua nu adingin la-in pia a, kua tanu na hi hiam hong gen in, na pa inn ah kote giah nading a awng ding hiam, a ci hi. Tua nu in ama kiangah, Nahor le a zi Milkah tapa Bethuel tanu ka hi hi, a ci hi. Amah in, buhkung le ganan a kicing ka nei uh a, giah nading mun zong ka nei uh hi, ci thuah lai hi. Mipa a lu kunin Topa bia a, ka topa tungah a itna kip le a thumanna a pelh lo ka topa Abraham Pasian Topa in thupha ngah ta hen. Kei ka hih leh ka topa behte inn zotna lampi ah Topa in hong paipih hi, a ci hi. Tua ciangin nungaknu a inn ah ta-in hih thute khempeuh a innkuanpihte tungah a gen hi. Rebekah in Laban min nei sanggam pasal khat nei hi. Laban zong tuikhuk a mipa kiangah a ta hi. Amah in nakbah le a sanggamnu khut tunga taute a muh ciang le, mipa in hih bangin kei tungah hong gen, ci-in a sanggamnu Rebekah gen a zak ciangin mipa kiangah a pai ahi hi. Tuikhuk a kalaute kiangah amah na ding hi. Amah in, hong pai-in Topa thupha piakpa aw, bang hangin a pua ding na hi hiam? Bang hang hiam cih leh inn ah na om nading mun ka bawl khin a, kalaute ading mun zong om hi, a ci hi. Tua ahih ciangin inn sungah mipa hong pai hi. Laban in kalau vante suah a, kalaute adingin buhkung le gan an pia a, amah le a kikholhpih mite khesil nadingin tui zong a pia hi. Tua ciangin nek dingin a mai-ah an kilui hi. Ahi hangin amah in, ka thu ka gen khit matengin an ka ne kei ding hi, a cih ciangin amah in, gen in, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in, kei pen Abraham nasem ka hi hi. Topa in ka topa nakpi takin thupha pia a, amah a lian mahmah suak khin hi. Amah in ama tungah tuuhon, bawnghon, ngun le kham, nasem pasal le nasem numei, kalau le late tampi pia hi. Ka topa zi Sarah in a teek khitin ka topa tawh tapa khat nei hi. Amah in a neihsa khempeuh ama tungah pia hi. Ka topa in kei hong kiciamsak a, nangmah in amau gamah ka tenna Kanaan numeite lak panin ka tapa zi ding la kei inla, ka pa innkuan mi le ka pehte kiangah pai-in ka tapa ading zi khat na la ding hi, hong ci hi. Keimah in ka topa kiangah, a numei in kei hong zui nuam kei kha leh, ka ci hi. Ahi hangin amah in kei tungah a thu ka man Topa in nang tawh a vantungmi hong sawlin na ma hong vangsak ding hi. Nang in ka pehte le ka pa inn panin ka tapa ading zi khat na la ding hi. Ka pehte kiangah na pai ciangin amaute in nang hong piak kei leh ka thuciamna panin nang na suakta ding hi, hong ci hi. Tuni-in tuikhuk ah pai-in ka topa Abraham Pasian, Topa aw, tu-a ka paina ka ma nong vansak ding le en in, tuikhuk gei-ah kei ka ding hi. Tui tawi dinga hong paikhia nungak tungah na beel panin tui dawn ding tawm khat hong pia in, ka cih ciangin, dawn in, na kalaute ading zong kong tawisak ding hi, hong ci nu pen ka topa tapa adingin Topa in a sehsa numei hisak in, ka ci hi. Ka lungsim sungah thu ka nget khit ma-in a liangko tungah a tui beel pua-in Rebekah hong paikhia ka mu hi. Amah tuikhuk ah paisukin tui hong tawi hi. Amah in ama kiangah, tui hong dawnsak in, ka ci hi. Keimah in ama kiangah, tui hong dawnsak in, ka ci hi. Amah in a liangko panin a beel hong khiasuk pahin, dawn in, na kalaute zong tui ka pia ding hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin keimah in ka dawn a, amah in kalaute zong tui a pia hi. Tua ciangin, kua tanu na hi hiam, ci-in ka dong hi. Amah in, Nahor le a zi Milkah tapa Bethuel tanu ka hi hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin a nak tungah nakbah ka batsak a, a khut tungah taute ka butsak hi. Tua ciangin ka lu kunin Topa ka bia a, a tapa adingin ka topa behpa tanu a la dingin lampi mahah kei a hong paipih ka topa Abraham Pasian Topa ka phat hi. Tua ahih ciangin tu-in ka gamtat nading zia ka theih nadingin ka topa tungah hoihtak le thuman takin na gamtat ding uh le na gamtat loh ding uh hong gen un, a ci hi. Tua ciangin Laban le Bethuel in dawng a, hih thu pen Topa kiang panin hong pai thu ahi hi. A sia ahi zongin, a pha ahi zongin, nang tungah kong gen ding uh thu dang om lo hi. En in, Rebekah na mai-ah om hi. Amah la inla pai un. Topa gensa bangin na topa tapa zi hisak un, a ci uh hi. Abraham nasempa in amau kammalte a zak ciangin Topa mai leilakah a kunsuk hi. Nasempa in ngun le kham kizepnate le puante hong suahkhia in Rebekah a pia hi. A sanggampa le a nu zong a manpha kizepnate a pia hi. Tua ciangin amah le a nungzuite in an ne tui dawnin tua lai-ah tua zan a giak uh hi. Amaute zingsangin a thawh uh ciangin amah in, "Ka topa kiangah hong ciahsak kik un," a ci hi. Ahi zongin a sanggampa le a nu in, "A tawm penin ni 10 bang ko tawh numei hong omsak lai in, tua khit ciangin amah hong pai thei ding hi," a ci uh hi. Ahi hangin amah in amaute kiangah, "Topa in ka ma hong vangsak khin ahih nungsang kei hong zekaisak nawn kei un, ka topa kiangah ka ciah theih nadingin hong paisak un," a ci hi. Amaute in a numei samin, "Amah i dong ding hi," a ci uh hi. Amaute in Rebekah samin ama kiangah, "Hih mipa na zui pah ding hiam?" a ci uh hi. Amah in, "Ka zui ding hi," ci pah hi. Tua ahih ciangin amaute in a sanggamnu uh Rebekah le a cingnu Abraham nasempa le a nungzuite tawh ciahkhiasak uh hi. Amaute in Rebekah thupha pia-in ama kiangah, "Kote sanggamnu aw, a tultul a thenthente nu hita in, na suan le khakte in amau a mudahte khuapite luah ta uh hen," a ci uh hi. Tua ciangin Rebekah le a numeite dingin kalaohte tungah tuangin mipa a zui uh hi. Tua bangin nasempa in Rebekah la-in a pai nading lamah a pai hi. Tua kikalin Isaac Beer-lahai-roi panin hong pai-in Negev gamah na teng hi. Isaac thu a lung ngaingai dingin nitakin gamlakah a paikhia hi. Amah a khuadak le kalaohte hong pai a mu hi. Rebekah in Isaac a muh ciangin kalaoh tung panin kumin nasempa kiangah, "Hua lai-a mipa eite hong dawn dingin gamlak a hong pai kua ahi hiam?" a ci hi. Nasempa in, "Ka topa hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a kikhuhna puan la-in a kikhuh hi. Nasempa in Isaac kiangah a gamtatna sa khempeuh a gen hi. Tua ciangin Isaac in a puanbuk sungah Rebekah paipih a, amah pen a zi a suak hi. Amah in tua nu a it hi. Tua ahih manin a nu sih khit ciangin Isaac in hehnepna a ngah hi. Keturah tawh Abraham suan le khakte, a lian 25. Abraham in Keturah min nei zi dang khat la hi. Amah in tua nu tawh ta Zimran, Joksan, Medan, Midian, Ishbak le Shuah nei hi. Joksan pen Sheba le Dedan pa ahi hi. Dedan tate Asshurim, Letushim le Leummim ahi hi. Midian tate Ephah, Epher, Hanok, Abida le Eldah ahi hi. Hihte khempeuh Keturah suan le khakte ahi hi. Abraham in a neih khempeuh Isaac a pia hi. Ahi hangin Abraham in a zi dang tawh a tate tungah zong letsong pia a, ama nuntak lai mahin ama tapa Isaac kiang panin nisuahna lam gamah amaute a sawlkhia hi. Abraham sihna le kivuina. Abraham kum 175 a phak ciangin a hutawpna sanga a teek kum tampi a pha a khanghamin si a, ama mite tawh kivui khawm hi. Ama tapa Isaac le Ishmael in Abraham in Hit mite tung panin a lei Mamre nisuahna lamah a om Hit mi Zohar tapa Ephron lo sung Makpelah leihawm sungah amah a vui uh hi. Tua lai munah a zi Sarah kiangah Abraham kivui hi. Abraham sih khit ciangin Pasian in a tapa Isaac thupha pia hi. Isaac Beer-lahai-roi ah a teng hi. Ishmael suan le khakte. Hihte pen Abraham in Sarah sila numei ahi Egypt mi Hagar tawh a neih Abraham tapa Ishmael suan le khakte ahi hi. Hihte pen a suahna tawh kizui-in Ishmael tate min ahi hi. Ishmael ta upa pen Nebaioth hi a, tua ciangin Kedar, Adbeel, Mibsam, Misma, Duma, Massa, Hadad, Tema, Jetur, Naphish le Kedemah ahi hi. Hihte pen a khua a phual a behin ulian 12te ahi Ishmael tate le amaute min ahi hi. Ishmael kum 137 a phak ciangin a hutawpna sangin si a, a behte tawh kivui khawm hi. Amaute Egypt nisuahna Assyria lam Havilah panin Shur dongah teng uh a, amau sanggamte khempeuh panin amau tuamten uh hi. Esau le Jacob suahna. Hihte pen Abraham tapa Isaac suan le khakte ahi hi. Abraham pen Isaac pa hi a, Aram mi Laban sanggamnu Padan Aram gama Aram mi Bethuel tanu Rebekah zi-in a lak lai-in Isaac kum 40 pha hi. Isaac in Topa tungah a zi a dingin thu ngen hi. Bang hang hiam cihleh amah cing hi. Topa in ama thungetna pia a, a zi Rebekah gai hi. Ama sungah a naute kilai gawp hi. Amah in, hih bang ahih leh bang hangin nungta se ka hi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin Topa kiangah thukan dingin amah pai hi. Topa in ama kiangah, na gil sungah minam nih om a, nang sung pan a suak mi nihte kikhen ding hi. Khat pen a khat sangin hat zaw ding a, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi, a ci hi. Amah a suah hun a tun ciangin a gil sungah ta peng om hi. A masa pen a sanin hong suak a, a pumpi khempeuh mul a nei puan tawh kibang hi. Tua ahih ciangin ama min dingin Esau phuak uh hi. Tua khit ciangin a sanggampa hong suakkhia a, ama khut in Esau khetul len hi. Tua ahih ciangin ama min dingin Jacob kiphuak hi. Amau suah ciangin Isaac kum 60 a pha hi. Esau in ama inn luah za zuak. Tua naupangte a khan ciangin Esau pen gamsung mi sabet siam khat hi a, Jacob ahih leh inn ah om hithiat in a cingkam khat ahi hi. Isaac in Esau samat sa nene ahih manin Esau mah it zaw a, ahi zongin Rebekah in Jacob it zaw hi. Khatvei Jacob in meh huanin a om laitakin gamlak a sabetna panin phuk hong vei in Esau hong ciah hi. Esau in Jacob kiangah, gilkialin phuk hong vei ka hih manin tua na meh san tawmkhat hong nesak in, a ci hi. Tua ahih manin ama min Edom kici hi. Jacob in, na inn luah za hong pia lecin ka meh kong pia ding hi, a ci hi. Esau in, a si ding ka hi ta hi, kei a dingin inn luah za bang kimang ding ahi hiam, a ci hi. Jacob in, kei tungah hong kiciam masa in, a ci hi. Tua ahih ciangin ama tungah Esau kiciam a, Jacob tungah a inn luah za a zuak hi. Tua ciangin Jacob in an le bemeh Esau a pia hi. Esau in zong an ne-in tui a dawn khit ciangin a pai nading a zuan hi. Tua ahih manin Esau in a inn luah za tua ciang bang bekin a ngaihsun ahi hi. Gerar le Beersheba ah Isaac teng. Abraham hun lai-a kialpi banah tu-in tua gam sungah kialpi dang khat tung hi. Filistia mite kumpipa Abimelek omna Gerar ah Isaac pai hi. Ama tungah Topa kilang a, Egypt ah paisuk kei inla, Kong gen ding leitangah teng in, hih leitangah tawlkhat om in, nang tawh kong omkhawm dinga thupha kong pia ding hi. Bang hang hiam cihleh nang le na sun le khakte tungah hih leitangte kong pia dinga na pa Abraham tungah ka thuciam ka tungsak ding hi. Na sun le khakte vana aksi bangin tampi ka phasak dinga, na sun le khakte tungah hih leitang khempeuh ka pia ding hi. Na sun le khakte thupha ka piak bangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah nadingun hong ngen ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Abraham in ka thu mangin ka sawlna, ka thupiakna, ka ngeina kip le ka thu zui hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Isaac Gerar ah teng hi. Tua mun mite in ama zi tawh kisai thu a dot uh ciangin amah in ka sanggamnu hi, a ci hi. Bang hang hiam cihleh Rebekah hangin tua gam mite in hong that kha ding ahih ciangin ci-in ngaihsun ahih manin ka zi hi a cih ding lau hi. Bang hang hiam cihleh amah ngaihbang hi. Tua lai-ah amah sauveipi a om khit ciangin Filistia mite kumpipa Abimelek a tawlet panin khuadak a, Isaac in a zi Rebekah a noh laitak mukha hi. Tua ahih manin Abimelek in Isaac samin, en in, amah na zi ahi hi. Tua ahih ciangin bangci-in nang in amah ka sanggamnu hi ci thei na hi hiam, a ci hi. Isaac in ama kiangah, ama hangin si kha ding ka hih ciangin ci-in ngaihsun ka hihna hang hi, a ci hi. Abimelek in, ko tungah bangci-a hih bangin hong gamta na hi hiam? Mite khat peuhpeuh na zi tawh lumkhawm pak kha thei dinga, kote tungah mawhna hong tun na hi ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Abimelek in mi khempeuh thu zasak a, hih mipa ahi zongin, a zi ahi zongin, a sukha peuhmah kithat ding hi, a ci hi. Isaac in tua leitangah khai tuh a, tua kum mahin a zah 100 la hi. Topa in ama thupha pia a, a neihsa kibehlaplap ahih manin a hau mahmah khat a suak hi. Amah in tuuhon le bawnghon le innkuan mi tampi nei a, Filistia mite in amah eng uh hi. Ama pa Abraham hun lai-a a pa nasemte in a tawt tuikhuk khempeuh tu-in Filistia mite in hucipin leivuk uh hi. Abimelek in Isaac kiangah, kote kiang panin paikhia in, bang hang hiam cihleh kote sangin nang na vanglian zaw hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tua mun panin Isaac paikhia a, Gerar kuam sungah phual satin tua munah a teng hi. Isaac in a pa Abraham hun lai-a a kitosa tuikhukte topha kik hi. Bang hang hiam cihleh Abraham sih khit ciangin Filistia mite in tuate vukcip uh hi. Amah in a pa phuahsa minte mah phuak kik hi. Ahi hangin Isaac nasemte in tua kuam sung to-in tuikhuk a muh uh ciangin Gerar gancingte le Isaac gancingte kitawng uh hi. Tui ko a hi ci uh hi. Tua ahih ciangin amah in tua tuikhuk Esek ci-in min a phuak hi. Bang hang hiam cihleh amaute le amah kitawng uh hi. Tua ciangin amaute in tuikhuk dang khat to uh a, tua tungtangah zong amaute kitawng leuleu uh hi. Tua ahih ciangin amah in tua pen Sitnah ci-in min a phuak hi. Tua mun panin amah kinin tuikhuk dang khat to leuleu hi. Tua tungtangah amaute kitawng nawn lo uh hi. Tua ahih ciangin amah in Rehoboth ci-in min a phuak hi. Bang hang hiam cihleh tu-in Topa in eite adingin omna hong bawlsak khin a, eite hih gamah i pung ding hi, a ci hi. Tua lai mun panin amah Beersheba ah paito hi. Tua zan mahin ama tungah Topa kilang a, kei pen na pa Abraham Pasian ka hi hi. Lau kei in, bang hang hiam cihleh ka nasempa Abraham huhau in nang tawh kong om a, nang le na suan le khakte thupha hong pia-in kong pungsak ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in tua lai munah biakna tau khat lamin Topa bia a, tua munah puanbuk a lam hi. Tua lai-ah Isaac nasemte in tuikhuk khat a to uh hi. Isaac le Abimelek thuciamna. Tua ciangin Gerar panin Abimelek a thulamlakpa Ahuzzath le a galkap mangpa Fikol tawh Isaac kiangah hong pai hi. Isaac in amaute kiangah, Note in kei hong mudah in, note kiang panin hong hawlkhia na hih uh ciangin, bang hangin kei kiangah hong hawh na hi uh hiam? a ci hi. Amaute in, Nang tawh Topa a omna teltakin ka mu uh hi. Tua ahih ciangin kote in nang hong sukha loin, nang tungah bangmah hong hih loin, a hoihin gamta in lungnuam takin kong sawlkhiat mah bangun kote tungah nang in siatna nong bawl loh nadingin, nang le kote kikalah kiciamna khat om henla, nang tawh thuciamna khat bawl ni, a ci hi ung. Nang pen tu-in Topa thupha piak na hi hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin amah in amaute a dingin pawi khat bawl a, amaute in pawi an ne in a dawn uh hi. Zingsangin amaute tho baih uh a, khat le khat kiciamna a bawl uh hi. Isaac in amaute a lampi ding uh ah kha a, ama kiang panin amaute lungnuam takin a paikhia uh hi. Tua ni mahin Isaac nasemte hong pai-in amau tawh sa tuikhuk thu ama kiangah hong gen uh a, Tui ka mu zo uh hi, hong ci uh hi. Amah in tua pen Shibah ci-in min phuak hi. Tua ahih ciangin tua khuapi min pen tuni dongin Beersheba kici hi. Esau kum 40 a phak ciangin Hit mi Beeri tanu Judith le Hit mi Elon tanu Basemath zi-in la hi. A zite gelin Isaac le Rebekah nuntakna haksasak uh hi. Jacob in Isaac thupha ngah. Jacob in Isaac thupha ngah. A lian 27. Isaac tekin a mitte mangin khua a muh theih nawn loh ciangin a ta upa zaw Esau samin ama kiangah, Ka tapa aw, a ci hi. Amah in dawngin, Hiah om ing, a ci hi. Amah in, En in, kei ka teek hi. Ka sih ding hun ka thei kei hi. Tua ahih ciangin tu-in na hiamte ahi na thal lawng le na thal la inla, gamlakah pai in, kei a dingin sa va beng in, ka sih ma-in nang thupha kong piak theih nadingin kei duh bangin anlim hong bawl inla ka nek dingin hong paipih in, a ci hi. Isaac in a tapa Esau a hopih laitakin Rebekah in na ngaisim hi. Sa bengin a ciahpih dingin Esau gamlakah a kuan ciangin Rebekah in a tapa Jacob kiangah, Na sanggampa Esau tungah na pa thugen ka za a, ka sih ma-in Topa mai-ah nang thupha kong piak theih nadingin ka nek dingin na sa matsa hong paipih inla, kei a dingin anlim hong bawl in, ci hi. Tua ahih ciangin tu-in ka ta aw, kong thupiak bangin gamta in, ama duh bangin na pa a dingin anlim ka bawl theih nadingin keel hon lakah va pai inla, keelno a hoih nih hong paipih in. Na pa in a sih ma-in nang thupha hong piak theih nadingin a nek dingin na pa kiangah na va paipih ding hi, a ci hi. Ahi hangin Jacob in a nu Rebekah kiangah, En in, ka sanggampa Esau pen mul nei mi hi a, kei pen cinel mi ka hi hi. Ka pa in kei hong lawng kha leh amah in ka khemna hong thei ding a, kei tungah thupha hi loin samsiatna hong tung zawsop ding hi, a ci hi. A nu in ama kiangah, Nangma thuak ding samsiatna kei tungah hong tung ta hen, ka ta aw. Ka thu hong mang peuh inla, pai in, keelnote kei kiangah hong puak in, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in pai-in keelnote va la-in a nu kiangah paipih a, a pa duh bangin a nu in anlim a bawl hi. Tua ciangin Rebekah in inn-a a kep ama ta upa zaw Esau puan hoih, Esau puan hoih pente la-in a ta nau zaw Jacob a silhsak hi. Amah in keelnote vun ama khut tung le a nelna mun a ngawngsanah silhsak a, a bawlsa meh lim le an a tapa Jacob a pia hi. Tua ahih ciangin a pa kiangah amah pai-a, "Ka pa aw," a ci hi. Amah in, "Hiah om ing, ka ta aw, kua na hi hiam?" a ci hi. Jacob in a pa kiangah, "Na ta upa zaw Esau ka hi hi. Nong gen bangin ka hih khin hi. Kei thupha nong piak theih nadingin tu-in tuto inla, ka samatsa ne in," a ci hi. Ahi hangin Isaac in a tapa kiangah, "Ka ta aw, bangci-a hong hici manlan pak na hi hiam?" a ci hi. Amah in dawngin, "Topa nangmah Pasian in kei hong tuahphasak hi," a ci hi. Tua ciangin Isaac in Jacob kiangah, "Ka ta aw, ka ta Esau taktak na hi hiam, na hi kei hiam, kong lawn theih nadingin ka nai-ah hong pai in," a ci hi. Tua ciangin a pa Isaac kiangah Jacob pai-a, amah lawngin a aw Jacob aw hi. Ahi hangin a khutte Esau khut hi, a ci hi. A khutte in a sanggampa Esau khut bangin mul nei ahih manin amah in thei lo hi. Tua ahih ciangin amah in thupha pia dingin kithawi-a, "Ka ta Esau taktak na hi hiam?" ci-in dong kik hi. Amah in dawngin, "Ka hi hi," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Ka tapa, nangma samatsa ne-in thupha kong piak theih nadingin ka kiangah hong paipih in," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a kiangah paipih a, amah in a ne hi. Amah in lenggahzu paipih in amah in a dawn hi. Tua ciangin a pa Isaac in ama kiangah, "Ka kiangah hong pai inla hong nam in, ka ta aw," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a nai-ah hong pai-in a pa a nam hi. Amah in a puan gimnamte nam a, amah thupha pia-in, "En in, ka tapa gimnam pen Topa in thupha a piak gamlak gimnam tawh kibang. Pasian in na tungah vantung daitui hong pia henla, na lote hoihsak ta hen, an le lenggahzu tampi hong pia ta hen. Mite in nangma na hong sem henla, minamte na mai-ah hong kun ta uh hen. Na sanggamte tungah Topa hi inla, na sanggamte suan le khakte na mai-ah hong kun uh hen. Nang hong samsia peuhmah in samsiatna ngah henla, thupha hong pia peuhmah in thupha ngah ta hen," a ci hi. Esau in Isaac thupha ngen. Isaac in Jacob thupha a piak a man khit, a pa Isaac omna panin Jacob a paikhiat khit phetin a sabetna panin a sanggampa Esau hong tung hi. Amah in zong an lim bawlin a pa kiangah hong paipih hi. Amah in a pa kiangah, "Thupha nong piak theih nadingin na tapa samatsa a ne dingin ka pa hong tho in," a ci hi. A pa Isaac in ama kiangah, "Kua na hi hiam?" a ci hi. Amah in dawngin, "Kei pen na tapa a suak masa Esau ka hi hi," a ci hi. Tua ciangin Isaac nakpi takin lingin, "Tua ahih leh nang hong pai ma-in samatsa hong paipih in, a vekin ka nek khit amah thupha ka piakpa kua ahi hiam? Thupha pia khin ka hih manin amah in thupha ngah ding hi," a ci hi. Esau in a pa kammalte a zak ciangin nakpi tak le nasia takin kikokhia in a pa kiangah, "Kei thupha hong pia in, kei zong aw ka pa," a ci hi. Ahi hangin amah in, "Khemna tawh na sanggampa hong pai-in amah in na thupha lakhia khin ta hi," a ci hi. Esau in, "Amah Jacob kici mah hi lo ahi hiam? Amah in kei nihvei hong suankhia khin hi. Amah in ka inn luahza hong sut hi. En in, tu-in amah in ka thupha hong sut leuleu hi," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Kei a dingin thupha sit lo na hi hiam?" a ci hi. Isaac in Esau dawngin, "En in, amah nangma topa in ka bawl khin a, nangma topa in ka bawl khin a, a sanggamte khempeuh ama tungah nasemin ka pia khin a, an le lenggahzu tawh amah ka hingsak hi. Tua ahih ciangin ka ta aw, nang a dingin bang hih thei nawn ding ka hi hiam? a ci hi. Esau in a pa kiangah, Pa aw, thupha khat beek nei nawn lo na hi hiam? Kei thupha hong pia in, kei zong ka pa aw, a ci hi. Tua ciangin Esau a kap hi. Tua ciangin a pa Isaac in, En in, leitung pan a piang an le lenggahzu na nei kei ding a, na lo a dingin vantung daituite na ngah kei ding hi. Na namsau tawh na nungta ding a, na sanggampa na na sem ding hi. Ahi hangin amah na langpan ciangin ama khutnuai panin na lengkhia ding hi, a ci hi. Isaac in Haran ah Jacob sawlkhia. A pa in amah thupha pia khin ahih manin, tua thupha hangin tu-in Esau in Jacob mudah a, Esau in, Ka pa sihna hangin dah nading hun hong nai ta hi. Tua khit ciangin ka sanggampa Jacob ka that ding hi, ci-in ngaihsun hi. Ahi hangin a tapa upazaw Esau ngimna Rebekah tungah kigen hi. Tua ahih ciangin amah in a tanauzaw Jacob samin ama kiangah, En in, na sanggampa Esau in nangma thah ding vaihawmna tawh amah kihehnem hi. Tua ahih ciangin tu-in ka ta aw, ka thu hong mang in. Haran a ka sanggampa Laban kiangah va ta inla, na sanggampa hehna a dam mateng tua lai ama kiangah tawlkhat sung va om in. Na sanggampa sinsona a daih mateng ama tungah na gamtatna a mangngilh mateng va om in. Tua ciangin mi hong sawlin hih lai munah nang kong lasak ding hi. Bang hangin no tegel tawh ni khat thu-in kei kikhen ding ka hi hiam? a ci hi. Tua ciangin Rebekah in Isaac kiangah, Esau zi Hit numeite hangin ka lunggim in ka cimtak hi. Jacob in hih gam numeite khat ahi Hit numeite khat denpih leh kei a dingin bang nuntak tham nawn ding ahi hiam? a ci hi. A lian 28. Tua ahih ciangin Isaac in Jacob sam a, amah thupha pia-in thu hilh a, Nang in Kanaan numeite na tenpih kei ding hi. Kithawi inla na nupa Bethuel inn Paddan Aram ah pai in. Tua lai munah na nu sanggampa Laban tanute khat na zi dingin la in. Nang mihonpi khat na suah theih nadingin vanglian Pasian in nang thupha hong pia-in hong pungsakin tampi hong phasak hen. Pasian in Abraham tunga a piak tawlkhat sung na omna leitang na neih theih nadingin nang le na suan le khakte tungah amah in Abraham thupha hong pia ta hen, a ci hi. Tua bangin Isaac in Jacob sawlkhia hi. Jacob le Esau nu Rebekah sanggampa Aram mi Bethuel tapa Laban omna Paddan Aram ah amah a pai hi. Esau in zi dang la thuah. Isaac in Jacob thupha pia-in zi la dingin Paddan Aram ah sawl a, thupha a piak kawmin amah thu hilhin Kanaan numeite na tenpih kei ding hi a cihna le Jacob in a nu le a pa thu mangin Paddan Aram ah a paina thu tu-in Esau in thei hi. Tua ahih ciangin Kanaan numeite in a pa lungkimsak lo cih Esau in a theih ciangin Ishmael kiangah Esau pai-in ama zi neihsa banah Nebaioth sanggamnu Abraham tapa Ishmael tanu Mahalath zi-in a la hi. Bethel muna Jacob mangmat. Jacob in Beersheba khua nusia-in Haran lamah a pai hi. Amah mun khat tungin ni tum khin ahih manin tua lai-ah tua zan a giak hi. Tua mun a suangte khat la-in amah in lukhamin zanga a ihmu dingin tua munah a lumsuk hi. Amah in mangmana leitungah kahlei khat kiphutin a kahlei dawnin vanban hi. Pasian vantungmite tua kahlei tungah kahto in a kumsuk a mu hi. En in, tua sanah Topa dinga kei pen na pa Abraham Pasian le Isaac Pasian Topa ka hi hi. Nang le na suan le khakte tungah tua na lupna leitang kong pia ding hi. Na suan le khakte leilak leivui zah pha dinga nitumna lam le nisuahna lam, leilu lam le leitaw lamah na kizelthang ding uh hi. Nang le na suan le khakte thupha kong piak bangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah nadingun hong ngen ding uh hi. En in, keimah in nang hong ompih-in na paina peuh ah kong kem dinga, hih leitangah nang kong paipih kik ding hi. Bang hang hiam cihleh nang tungah kong gensa thute ka hih khit matengin nang kong nusia kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin a ihmutna panin Jacob khanglo a, hih lai munah Topa om taktak hi. Keimah in tua thu ka thei kei hi, a ci hi. Amah lau a, hih mun bangzahin lauhuai ahi hiam? Hih pen Pasian inn lo a dang hi lo a, hih pen vantung lutna kongpi ahi hi, a ci hi. Tua ahih ciangin zingsangin Jacob tho baih a, amah in lukhamin a zat suang la-in khuamin phut a, a tungah sathau a sung hi. Amah in tua mun Bethel ci hi. Ahi hangin a masa in tua khua min pen Luz ahi hi. Tua ciangin Jacob in thuciamna khat bawlin, Pasian in kei hong ompih a, hih ka paina lampi ah kei hong kep a, nek ding an le silh ding puan hong piak a, lungnuamtakin ka pa inn ah ka ciah kik leh Topa pen keima Pasian hi ding a, khuamin ka phuhsa hih suang pen Pasian inn hi ding hi. Keima tungah nangmah in nong piak khempeuh sawm ah khat nang tungah kong pia kik ding hi, a ci hi. Jacob in Rachel le Leah thalawh. Tua ciangin Jacob in a khualzinna zom a, nisuahna lam mite gam a tung hi. A khuadak le gamlakah tuikhuk khat a mu hi. Tua gei-ah tuuhon thum na lum hi. Bang hang hiam cihleh tua tuikhuk panin tuuhonte tui kipia hi. Tuikhuk gong hukna suang lian hi. Tua lai munah tuuhonte khempeuh a kikaihkhop khit ciangin tuucingte in tuikhuk gong panin a suang khukkhia uh a, tuute tui pia-in tuikhuk gong ama omna ngei-ah a suang koih kik uh hi. Jacob in amaute kiangah, "Sanggamte aw, koi pan a hong pai na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "Haran pan hi ung," a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, "Nahor tapa Laban na thei uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "Thei mah ung," a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, "Amah a cidam hiam?" a ci hi. Amaute in, "Dam hi, en in, a tanu Rachel zong a tuuhon tawh hong pai," a ci uh hi. Amah in, "En un, nisang lai-a gan kaihkhop hun nai lo hi. Tuute tui pia unla, pai-in an nesak lai un," a ci hi. Ahi hangin amaute in tuute kikaikhawm a, tuikhuk gong panin a suang a kikhukkhiat mateng tui ka piak thei kei uh hi. A kikhukkhiat khit ciang bekin tuute tui ka pia thei pan uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin amaute tawh a kiho laitakin Rachel a pa tuute tawh hong tung hi. Bang hang hiam cihleh amah in tuate kem hi. Tu-in Jacob in a nu sanggampa Laban tanu Rachel le a nu sanggampa Laban tuute a muh ciangin paito in tuikhuk gong panin a suang khukkhia a, a nu sanggampa Laban tuute tui a pia hi. Tua ciangin Jacob in Rachel nam a, a gingin kapkhia hi. Jacob in Rachel kiangah, amah pen a pa behte hi a, Rebekah tapa ahihna zong a kigen hi. Tua ciangin Rachel ta-in a pa kiangah a gen hi. Laban in a sanggamnu tapa Jacob thu a zak ciangin amah a dawn dingin hong tai a, amah kawi-in nam a, a inn ah a ciahpih hi. Jacob in Laban tungah a thute khempeuh gen a, Laban in ama kiangah, nang pen keima si, keima sa na hi takpi hi, a ci hi. Tua hi a, amah tawh kha khat a om khawm hi. Tua ciangin Laban in Jacob kiangah, nang pen keima beh na hih ciangin a man nei lopi-in kei na hong sem ding na hi hiam? Hong gen in, na thaman ding bang hi ding hiam, a ci hi. Tu-in Laban in tanu nih nei hi. A u zaw min Leah hi a, a nau zaw min Rachel ahi hi. Leah mit hah nem a ahih hangin Rachel mel hoihin ngaihbang hi. Jacob in Rachel ngai a, amah in, na tanu a nau zaw Rachel thalawh nadingin nangmah na kum 7 kong sem ding hi, a ci hi. Laban in, midang tungah amah ka piak ding sangin nang tungah amah kong piak ding hoih zaw hi, kei kiangah om in, a ci hi. Tua ahih ciangin Jacob in Rachel a ngah nadingin kum 7 sung na sem a, amah a itna hangin tua hunte nitawm no khat tawh kibang a sa hi. Tua ciangin Jacob in Laban kiangah, ka hun cing ta ahih ciangin amah tawh ka lupkhop theih nadingin ka zi hong pia in, a ci hi. Tua ahih ciangin Laban in tua mun a mi khempeuh kaikhawmin pawi khat a bawl hi. Ahi hangin a nitak ciangin amah in a tanu Leah la-in Jacob kiangah paipih hi. Amah in tua nu luppih hi. Laban in ama numei nasem Zilpah a tanu Leah tungah a nasem numei dingin a pia hi. A zingsang ciangin Leah na hi mawk hi. Jacob in Laban kiangah, bangci a kei hong hici bawl na hi hiam? Rachel ngah nadingin na na hong sem hi lo ka hi hiam? Tua ahih leh bang hangin kei hong khem na hi hiam, a ci hi. Laban in, a u ma-in a nau zaw piak ding ko gamah ngeina hi lo hi. Hih nu a dingin nipi kal khat sung pawi beisak phot inla, a dang kum 7 ka na nong sepsak thamanin a khat pen zong kong pia ding hi, a ci hi. Jacob zong tua bangmahin gamta a, tua nu pawi hun sung beisak phot hi. Tua ciangin Laban in a tanu Rachel zong a zi dingin a pia hi. Laban in ama nasem numei Bilhah a tanu Rachel tungah a nasem numei dingin a pia hi. Tua ahih ciangin Jacob in Rachel zong luppih a, amah in Leah sangin Rachel it zaw hi. Laban na a dang kum 7 sung a sem lai hi. Jacob tate. Topa in Leah a kimuhdahna a theih ciangin amah in a naubu honsak hi. Ahi hangin Rachel cing hi. Leah gai-in tapa khat nei a, amah in a min Reuben a phuak hi. Bang hang hiam cihleh amah in, Topa in ka thuakna hong mu zo hi. Tu-in ka pasal in kei hong it taktak ding hi, a ci hi. Amah gai kikin tapa khat nei a, amah in keimah hong kimuhdahna thu Topa in za khin ahih manin amah in hih tapa zong hong pia hi, ci hi. Amah in a min Simon a phuak hi. Amah gai leuleu in tapa khat nei a, amah tawh tapa thum nei ta ka hih manin, tu-in ka pasal in kei hong pawl ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Levi a phuak hi. Amah gai leuleu in tapa khat nei a, tuhunin Topa ka phat ding hi ci hi. Tua hi ciangin amah in a min Judah a phuak hi. Tua ciangin a ta neih a tawp hi. Tua ciang tua khawl phot ni ei, a banah a lian 30na ding maw?